Berdad semper ta bay vence maldad. Danki. Acuerdo, mi no ta di acuerdo cu e mester keda deteni. Bo no di acuerdo? No. Mi ta haña cu mester por bay cas, bin mañan, sigui interroga, ke interrogacion. Djis e sistema cu Ministerio Publico ta mal usa, e sistema di inverzekeringstelling, wanta hende djis pa tuma declaracion, mi no ta di acuerdo cune. Esei ta konta no solamente pa e kaso aki, pero pa tur kaso. Tur kaso. Mi ke men ta depende kua kaso tambe, no? Mi ke men un kaso di asesinato, un kaso di droga mi por komprende bo, bo ta wanta un hende deteni, pero pa kasonan, mi ke men bo tuma djis un voorbeeld di kasonan di avestruz, tur e e detenidonan, tur e sospechosonan ta kana liber. Ke men nan nan kaso ta tuma tempo, dus pakiko wanta hende deteni? Hasi bo investigashon. Bo ta konfrontá e sospechoso ku loke bo e ta deklará, laga e bai. E pió ta pasobra e persona, mi kliente ta ta dos aña, su investigashon kuminsá dos aña pasá. E ta ta liber tur e tempu ei, niun e no tin niun prohibishon pa papia ku niun hende. Awor diripiente awor ki si tin urgensia pa e keda detení, pa e wòrdu skuchá. E Wetboek van Strafvordering ta duna e fiskal e poder pa detené un hende, want'ele. E ta duna e abogado tambe, via e sospechoso, e ta duna e posibilidat pa pidi pa laga den libertat. Anto esei ta algu ku posibelmente mi ta bai hasi, esei ta kono ku Prepará i lo bai wòrdu hasi tambe pa purba konvensé fiskal, si no hues komisario pa laga mi kliente den libertat mas pronto ku ta posibel. Ta ta abrí pa bisa kita akusashonnan? No, ainda no. Vooral pasobra bo a kai komprondé fe bo kolega ku Ministerio Públiko a disidí e biaha aki pa manda un persbericht pero sin bisando nos no ta duna un persbericht. Dus mi no ta si, manera mi a splika bo ora mi no ta Ora den comienso di un caso penal mi no ta sinti liber, e no ta na bienestar di e cliente y e no ta, ke men, e investigacion cabe cu mi, no ta na mi lugar, esun cu mester elabora riba esey ta Ministerio Publico. Ta nan a detene mi cliente, ta nan a stella e verzekering, ta nan a dicidi ke mester keda dos dia mas, despues di dos ta. Liber dos aña largo. Dus laga nan, ta nan, ta nan ta ta na turno pa papia. E detenshon tabata sorpresa pasobra nan a evit'é bin a detené. Esei atrobe, esei ta meskos, mi no por duna detayes awoki pa loke ta trata kon e deten esei presis a bai. Esei por ta riba un un den un otro okashon ora nos ta mas leu den e E proceso aki, un momento cu mi fiscal, mi cliente worde lega di libertad, yo reporta nos bo papia riba esey. Berdad semper ta bay vence maldad. Danki.